Hipv^lu Sou naaiv, Hipv^lu Sou 3 zaang 7 yiemc mingh taux 4 zaang 16 yiemc nyei hoc-dauh yie gorngv, donv taux maiv sienx, donv taux mv sienx fai gorngv hnyouv ngaengc nyei mienh, donv taux mv sienx fai hnyouv ngaengc nyei mienh. Yie gorngv mbuox mbuo, yie doqc camv nyei, mv baac gorngv zoqc nyei. Hoc-dauh yie gorngv taux donv taux mv sienx nyei mienh fai hnyouv ngaengc nyei mienh. Haiz liuz Tin-Hungh kuv fienx oc, mv baac mv kangv goiv hnyouv. Haiz liuz Tin-Hungh fienx oc, mv baac mv kangv yienc ninh mbuo nyei maengc. Donv taux dongh nyungc mienh. Naaiv oc, mbuo hiuv duqv nyei Hipv^lu fiev daaih bun taux Janx-Iu nyei mienh oc, gorngv taux mbuox ninh mbuo gorngv mbuo zuqc zuotc. Ih hnoi yie gorngv taux buo diuc jauv. Gorngv taux gorngv donv taux mv sienx nyei jauv fai hnyouv ngaengc jauv. Da'yietv oc, mbuo nyei maengc naaiv gengh oix zuqc faix fim taux mv sienx nyei jauv. Da'yietv oc, mbuo zuqc zuotc daaih jiex daaih nyei jauv. Mienh zinh ndaangc jiex daaih jauv hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo mv sienx liuz hnangv haaix nor cuotv daaih. Mbuo zuqc zuotc, mv baac ih zanc norm hoc oc, mbuo zuqc ziangh. Mbuo zuqc ziangh yiem mbuo nyei ziangh hoc, mv baac mbuo zuqc maaih lamh hnamv taux nqa'haav hingv nyei ziangh hoc. Mbuo maaih lamh hnamv oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv naaiv baamh gen mbuo yiem caamx baav hnangv. Weic naaiv oc, mbuo ziangh nyei maengc naaic mbuo hnangv nor nyei, mbuo baamh mienh aah, jiex daaih jauv mbuo mv haih yienc, mv baac mbuo zuqc ih hnoi ziangh ih hnoi nyei, weic ih hnoi nyei oc. Mv baac mbuo ziangh ih hnoi, mv baac mbuo zuqc hnamv taux nqa'haav hingv nyei jauv, mv zeiz hnamv taux minc zinh nyei jauv. Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux taux mbuo liuz nor, mbuo juangc jienv doqc oc. Hipv^lu Sou 3 zaang 7 yiemc ninh hnangv nor gorngv, wuov nyungc, naaiv naaic mbuo hoqc taux I^saa^laa^en Mienh oc. I^saa^laa^en Mienh gorngv taux mbuo hnangv nor hoqc taux ninh mbuo, wuov nyungc hnangv Singx Lingh gorngv nor, se gorngv meih mbuo ih hnoi haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc, hnangv meih mbuo nyei ong-taaix yiem deic-bung-huaang seix Tin-Hungh cuoqv ninh mbuo wuov nzunc nor. 40 hnyangx gu'nyuoz meih mbuo nyei ong-taaix buatc yie zoux nyei, mv baac ninh mbuo corc cuoqv yie seix yie. Tin-Hungh gorngv oc. Naaiv yiem wuov Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv taux naaiv. Singx Nzung Sou 95 zaang 7 mingh taux 11 wuov, ninh gorngv taux bun mbuo mangc oc, dorh Singx Nzung Sou daaih gorngv taux bun mbuo, heuc mbuo hnangv nor zuotc ninh mbuo, zinh ndaangc ninh mbuo hnangv nor oc, liuz naaic heuc mbuo mv dungx hnangv ninh mbuo nor. Yie ziouc nouz haic wuov doic mienh yaac gorngv, ninh mbuo nyei hnyouv zanc-zanc maiv oix gan yie. Ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv yie nyei jauv. Yie qiex jiez haic ziouc zengx ninh mbuo gorngv, ninh mbuo yietc liuz maiv duqv bieqc yie oix bun ninh mbuo hitv kuonx nyei dorngx. Naaiv mbuo jangx jienv oc, I^saa^laa^en Mienh weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh oc, 40 hnyangx yiem wuov deic-bung-huaang ninh mbuo zuqc daic, ninh mbuo mv duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung dongh Tin-Hungh laengz jienv bun ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv duqv bieqc Tin-Hungh laengz jienv bun ninh mbuo deic-bung nor, ih zanc mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, mbuo mv duqv bieqc haaix nyungc. Dangh ninh gorngv taux mbuox mbuo hnangv nor. Borqv jienv mingh ninh gorngv zuangx gorx-youz aac, mbuox taux doqc nyei mienh ih hnoi. A'jang ninh gorngv taux gorngv I^saa^laa^en Mienh naaic hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh oc, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh, 40 hnyangx ninh mbuo yiem deic-bung-huaang daic, ninh mbuo mv duqv bieqc dongh Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo. Mv baac ih zanc mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh, dongh naaiv doqc mv buonv sou mienh hnangv nor, zuangx gorx-youz aac, oix zuqc faix fim. Yiem meih mbuo naaic maiv dungx bun haaix dauh maaih orqv hnyouv, maiv sienx ziouc leih ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Meih mbuo oix zuqc hnoi-hnoi laanh kuinx laanh. Da'faanh corc maaih dongh mienh heuc ih hnoi nyei hnoi, weic maiv bun meih mbuo haaix dauh zuqc zuiz nduov ninh hnyouv ngaengc. Se gorngv mbuo sienx wuonv taux daauh taux mueiz, hnangv yiem gorn sienx wuov nor, mbuo ziouc caux Giduc maaih buonc. Ging-Sou gorngv, se gorngv meih mbuo ih hnoi haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc hnangv meih mbuo nyei ong-taaix cuoqv Tin-Hungh wuov nzunc nor. Haiz Tin-Hungh nyei waac mv baac corc cuoqv ninh wuov deix se dongh haaix deix? Dongh Mose dorh cuotv I^yipv Deic-Bung wuov deix. Mbuo hiuv duqv nyei oc, haaix jiex gorngv mbuox mbuo nor, dongh mv deix naaiv yietc zungv oc, ninh mbuo cuoqv Tin-Hungh. Ninh mbuo ngopv wuov nyungc ngopv nyungc, cuotv taux nqemh mv maaih wuom, nqemh mv maaih ga'naaiv ndaang, nqemh mv maaih yienh si, yietc nyungc mv zuqc zoux, Tin-Hungh bun hnaangx yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih uix ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo ngopv Tin-Hungh, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, hnyouv ngaengc, mv bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh mv duqv bieqc. Hnangv nor mbuo ni ih jaax hnoi ni oc, mbuo zuqc faix fim nyei. Laanh oix zuqc kuinx laanh, laanh zuqc orn laanh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ih hnoi meih duqv haiz kuv fienx nyei hnoi oc, meih mv dungx ngaengc hnyouv. Ih hnoi se benx meih nyei, Tin-Hungh nyei en bun taux meih nyei hnoi oc. Mv baac mbuo borqv jienv ga'ndiev mbuo mangc gaax, hnangv nor gorngv 17 yiemc ninh gorngv oc, Tin-Hungh nouz 40 hnyangx wuov deix, dongh haaix deix? Dongh baamz zuiz zuqc guangc sei yiem deic-bung-huaang wuov deix maiv zeiz? Zeiz nyei oc. Dongh Tin-Hungh zengx gorngv ninh mbuo yietc liuz maiv duqv bieqc yie oix bun ninh mbuo hitv kuonx nyei dorngx wuov deix waac, ninh gorngv haaix deix? Se dongh ngaengc jienv maiv muangx ninh wuov deix. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv ninh mbuo maiv duqv bieqc hitv kuonx nyei dorngx, se weic ninh mbuo maiv sienx. Weic ninh mbuo maiv sienx oc, weic naaiv Yesu daaih gorngv, donv taux maiv sienx nyei mienh, donv taux hnyouv ngaengc nyei mienh, hnoi-hnoi haiz kuv fienx, norm-norm leiz-baaix haiz kuv fienx nyei, mv baac mv kangv goiv hnyouv, gengh bungx hnyouv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv da'feix zaang da'yietv yiemc gorngv, Tin-Hungh laengz bun mbuo duqv bieqc ninh hitv kuonx nyei dorngx wuov deix waac corc maiv gaengh jiex. Yiem wuov loz Ging-Sou nyei hitv kuonx dorngx se yiem wuov Kaa^naa^an Deic-Bung. Yiem naaiv siang Ging-Sou hitv kuonx nyei dorngx se yiem wuov tin-dorngh, lingh wuonh hitv kuonx. Hitv kuonx yiem wuov yietc liuz hitv kuonx nyei dorngx. Wuov nyungc mbuo oix zuqc faix fim, nziex meih mbuo maaih haaix dauh mingh maiv taux. Yie mbuo haiz liuz kuv fienx hnangv ninh mbuo haiz nor. Meih mbuo deix baav oc, nzauh jienv mbuo haiz liuz kuv fienx, mv baac hnangv ninh mbuo nor haiz kuv fienx, haiz liuz baeqc haiz hnangv. Mv deix mienh yietc zungv haiz, yietc zungv jiex wuov koi oc, wuom koi nqoi daaih yietc zungv jiex, yietc zungv m'zing duqv buatc. Mv baac ninh mbuo buatc liuz ninh mbuo mv sienx. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh bun mbuo mi'aqv-bieiv cuotv daaih, bun yungz ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo yaac mv sienx. Ninh mbuo buatc gu'nguaaic Tin-Hungh bun gu'nguaaic yungz maengc nyei hnaangx, maa^naa yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih yungz ninh mbuo, ninh mbuo buatc liuz ninh mbuo yaac mv sienx. Donv taux deix jauv oc, nzauh heix ih zanc oc, mbuo duqv haiz, mbuo duqv doqc nyei taux Tin-Hungh nyei jauv, jiex daaih ziex nyungc cuotv daaih oc, mbuo haiz liuz kuv fienx mienh zunh liuz, nzauh heix mbuo yaac maiv sienx. Da'faam yiemc ninh gorngv, mbuo sienx nyei mienh za'gengh duqv bieqc Tin-Hungh laengz bun nyei hitv kuonx dorngx. Ninh laengz nyei waac naaic nor, ninh gorngv, se gorngv meih sienx nor, meih gengh duqv bieqc. Mv baac nzauh heix meih mv sienx. Sienx nor duqv bieqc, ninh laengz jienv hnangv nor bun mbuo. Wuov norm hitv kuonx dorngx se dongh Tin-Hungh gorngv, Yie nouz haic ziouc zengx ninh mbuo. Ninh mbuo yietc liuz maiv duqv bieqc. Yie oix bun ninh mbuo hitv kuonx nyei dorngx. Ninh mbuo haiz, mv baac ninh mbuo mv sienx. Ninh mbuo haiz, ninh mbuo buatc nyei, mv baac ninh mbuo mv sienx oc. Ninh donv nyei waac heuc mbuo, mbuo zuqc hoqc. Mbuo zuqc hoqc gorngv taux mv sienx nyei jauv naaic, ninh mbuo hnyouv ngaengc nyei jauv naaic, mbuo zuqc hoqc. Mbuo nyei maengc naaiv, yiem mbuo nyei maengc naaiv, da'yietv mbuo mangc oc. Da'yietv mbuo mangc taux, hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, ninh da'yietv mbuo zuqc mangc taux jiex daaih nyei jauv. Mbuo nyei maengc naaiv camv nyei oc, mbuo mangc taux hnangv I^saa^laa^en nyei mienh nyei maengc, mbuo mangc taux nor, mbuo nyei maengc naaic maaih i diuc jauv. Mbuo mv sienx naaic, mbuo buangh zuqc ziex nyungc domh sic. Ninh gorngv taux, mv sienx Tin-Hungh nor, meih buangh zuqc ziex nyungc domh sic. Meih oix zuqc hoqc mv dungx buangh zuqc mv deix domh sic hnangv ninh mbuo nor buangh zuqc, weic zuqc ninh mbuo mv sienx daaih ninh mbuo buangh zuqc mv deix sic, ninh mbuo mv duqv bieqc. Jiex daaih oc, mbuo nyei maengc hnangv nor, yiem mbuo jiex daaih nyei jauv naaic, jiex daaih jauv naaic mbuo maaih i diuc yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo jiex daaih mbuo nyei maengc naaic mbuo a'hneiv nyei, o, hnangv nor cuotv daaih fai hnangv nor cuotv daaih naaic mbuo haiz nzauh nyei, kuonx mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc hoic jienv mbuo, hnangv wuonx jienv mbuo nyei, wuonx jienv mbuo nyei maengc nor nyei. Mbuo jiex daaih jauv naaic mbuo hiuv duqv nyei oc, yiem mbuo nyei maengc jiex daaih naaic, da'hnangv I^saa^laa^en nor, mbuo mv haih yienc, mbuo mv haih biaux, mbuo mv haih la'kuqv oc, jiex daaih jauv naaic camv nyei hnangv nor. Mv baac yietc nyungc naaic jiex daaih jauv naaic mbuo haih hoqc, mbuo horpc zuqc hoqc oc. Cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc nyei jauv naaic mbuo horpc zuqc hoqc nyei. Liuz nor bun mbuo mv zoux jienv aengx zoux jienv mingh hnangv wuov mbuo jiex daaih nor. Mbuo zinh ndaangc mbuo zoux hnangv nor buangh zuqc liuz, mbuo zuqc hoqc liuz mbuo mv zoux jienv mingh, bun mbuo mv buangh zuqc hnangv nor. Naaiv naaic ninh gorngv taux mbuo, mbuo hnangv nor, I^saa^laa^en hnangv nor. I^saa^laa^en hnangv nor cuotv daaih bun ninh mbuo, mbuo oix zuqc hoqc ninh mbuo. Hoqc yiem ninh mbuo oc, hnangv nor hoqc yiem ninh mbuo. Hoqc yiem ninh mbuo liuz mbuo mv zuqc hnangv ninh mbuo nor piatv, oix zuqc daic yiem deic-bung-huaang. Maaih camv gorqv, mbuo duqv haiz kuv fienx camv gorqv. Maaih deix mbuo gorngv mbuo norm-norm leiz-baaix mbuo daaih nyei. Mv deix naaiv jienv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo horpc zuqc daaih buoqc zaangc. Ging-Sou gorngv heuc mv duqv guangc guenx hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Sienx Tin-Hungh mienh, zien sienx Tin-Hungh mienh yietc nyungc biux mengh naaic mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic yietc nyungc oc biux mengh. Da'nyeic nyungc biux mengh mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic siang-yungz jiex daaih naaic mbuo maaih hnyouv ngorc taux Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv, Bide Sou ninh hnangv nor gorngv. Mv daan hnangv, mv baac yietc nyungc naaic jienv bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Mbuo kungx daaih, kungx daaih naaiv fai kungx daaih haiz hnangv nor, mv tengx haaix nyungc nyei. Da'hnangv ninh mbuo gorngv nor, mv deix mienh ninh mbuo daaih duqv haiz nyei, mv baac ninh mbuo mv sienx oc, mv tengx duqv ninh mbuo haaix nyungc. Haiz liuz kuv fienx mv baac tengx duqv ninh mbuo yietc nyungc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo mv sienx. Sienx wuov joux waac nor, wuov zuqc hnoi naaiv yie zuqc dingh jienv taux naaiv gorngv taux sienx wuov joux waac. Meih oix zuqc haiz, meih oix zuqc sienx. Sienx kuv fienx hnangv nor sienx oc. Sienx naaic meih bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Naaiv Tin-Hungh nyei waac meih daaih sienx naaic hnangv nor. Meih bungx hnyouv ninh hnangv nor gorngv heuc meih zuqc zoux. Meih zoux zuiz-mienh, meih zuqc qiemx zuqc njoux Ziouv, meih zuqc nyiemc, nyiemc meih zuiz, longc nza'baengx nyiemc, longc hnyouv sienx, meih daaih ei jienv naaic oc. Sienx liuz Tin-Hungh oc, meih oix zuangv Tin-Hungh, meih hoqc ninh nyei waac daaih buoqc zaangc, meih daaih nitv fatv Tin-Hungh. Biux mengh gorngv meih sienx Tin-Hungh oc. Yietc nyungc naaic mbiuv bun mbuo hnangv nor mangc. Mv baac wuov zuqc hnoi naaic maaih hnangv nor, camv nyei, ninh gorngv taux naaiv naaic nzengc nzengc naaic camv nyei. Wuov deix mienh naaic ninh mbuo buatc nzengc nzengc buatc nyungc-nyungc nyei oc. Ninh mbuo loz-hnoi zanc ninh mbuo buatc oc, mbuonx dorh jienv ninh mbuo, haaix dauh daaih buatc nyei. Lungh muonz zanc buatc douz daaih goux jienv ninh mbuo, haaix dauh buatc nyei. Ninh mbuo yiem wuov deic-bung-huaang ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, haaix dauh daaih buatc nyei. Ninh mbuo gomv ninh mbuo liuh, haaix dauh buatc nyei oc. Tin-Hungh yiem wuov mbong gu'nguaaic gorngv lingc bun ninh mbuo, ninh mbuo haaix dauh haih gamh nziex nyei. Mv baac mv gunv hnangv haaix nor, ndongc naaiv ndongc naaiv camv baac ninh mbuo corc mv sienx. Ninh mbuo mv hoqc nyei aqv. Jiex daaih naaic mbuo hnamv ga'maah oc, yie nyungc zeiv bun mbuo mangc. 10 nyungc Tin-Hungh hoic I^yipv nyei mienh, hoic ninh mbuo liuz I^yipv mienh bungx ninh mbuo cuotv, horpc zuqc ninh mbuo hoqc duqv bungx hnyouv Tin-Hungh aqv, horpc zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh aqv, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv. Cuotv nyei ziangh hoc buatc I^yipv mienh zunc jienv, Tin-Hungh koi nqoi koi wuom bun ninh mbuo jiex, horpc zuqc ninh mbuo zuotc duqv oc, mv baac ninh mbuo jiex liuz hnangv, 3 hnoi hnangv ninh mbuo ngopv nqemh mv maaih wuom hopv. Tin-Hungh bun wuom ninh mbuo hopv, ninh mbuo nqemh wuom mv kuv. Wuov zuqc hnoi yietc nyungc ngopv ziex ziex nyungc oc, ninh mbuo mv zuotc nyei aqv. Hnyouv ngaengc oc, da'hnangv nor. Ih jaax hnoi mbuo buatc oc, yiem ih jaax hnoi naaic mbuo buatc ziex nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc haih zuotc duqv aqv, mv baac mbuo mv zuotc. Tin-Hungh longc ziex nyungc daaih mbuox mbuo oc, mbuox mbuo haih daaih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuox mbuo qiemx zuqc orv Tin-Hungh oix zuqc da'yietv longc yiem mbuo nyei maengc. Dorh ziex nyungc daaih mv baac mbuo zieqv mv duqv. Dieh nyungc corc daaih zieqv zoux Ziouv bun mbuo nyei maengc. Jiex nyei bun mbuo oc, yie gorngv mbuox mbuo, jiex daaih nyei jauv mbuo mv haih yienc, mbuo mv haih biaux, mbuo mv haih simv, mbuo mv haih la'kuqv. Mv baac mbuo haih hoqc. Hoqc liuz mv duqv zoux jienv mingh wuov nzunc. Mbuo haih hoqc hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, mbuo mv duqv hnangv ninh mbuo nor, duqv buatc nzengc deix zungv oc, mv baac mv duqv bieqc Tin-Hungh laengz bun nyei Kaa^naa^an Deic-Bung. Maaih ziex dauh mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei Ging-Sou nongx gorx yiem Meiv Guoqv deic-bung oc. Mbuo haiz mienh zunh cuotv TV, mbuo haiz mienh zunh cuotv วิทยุ, mbuo haiz mienh zunh yiem ziex nyungc wuic, zunh nongx gorx oc. Mv baac mbuo baeqc baeqc haiz yietc norm norm cuotv bung normh, tengx duqv mbuo haaix nyungc oc, weic zuqc mbuo mv sienx. Da'yietv nyungc naaic donv taux mbuo hnangv nor, weic zuqc se gorngv mbuo mv sienx oc, mv sienx nor yietc nyungc domh donv hnyouv ngaengc mv sienx nor, mbuo yaac mv hoqc taux jiex daaih jauv nor, mbuo oix zuqc buangh zuqc ziex nyungc, mv duqv bieqc taux Kaa^naa^an Deic-Bung, mv duqv bieqc taux tin-dorngh nyei guoqv. Naaiv mv zeiz gorngv taux sienx Tin-Hungh mienh haih ndortv njoux en nor, mv baac gorngv taux gorngv mv zien-zien sienx Tin-Hungh nyei. Maaih deix mienh mv zien-zien sienx Tin-Hungh, ninh mbuo goiv daaih hnangv. Yiem mbuo jiu-baang nor se gorngv, mbuo maaih hnoi mbuo buangh Tin-Hungh nza'hmien oc, mv maaih dauh jaiv sin gorngv yie mv hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor sienx. Yie zanc-zanc gorngv taux mbuo zuqc zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh. Mbuo zuqc zoux zuiz-mienh, mbuo se daaih nyiemc mbuo zuiz. Mbuo zipv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv, bun Yesu gunv mbuo nyei maengc oc. Naaic jienv nyei bun mbuo, mbuo longc nza'baengx nyiemc, longc hnyouv sienx, mbuo ziouc duqv njoux. Haaix dauh hiuv duqv naaic oc? Mv zeiz gorngv mienh dorh jienv yie gorngv deix waac liuz sienx Yesu, mv zeiz. Naaic zeiz lorqc, meih zuqc dongh nza'baengx nyiemc, mv baac meih hnyouv gu'nyuoz meih zuqc sienx gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac gengh zien nyei. Jienv nyei naaic bun mbuo hnangv nor yiem naaic jiez gorn oc. Da'nyeic nyungc gorngv taux gorngv oc, mbuo zuqc ziangh yiem ih hnoi. Sienx Tin-Hungh mienh hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hoqc jiex daaih jauv, mv baac ih hnoi mbuo zuqc ziangh nyei. Maaih deix mienh mbuo gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo daaih duqv mingh tin-dorngh, mbuo mv zuqc nzauh haaix nyungc loh, ih hnoi naaic mbuo hnangv nor sueih binc goiv ziangh aqv. Mv zeiz hnangv nor ziangh oc. Mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc ziangh mangc buo qongx. Mbuo mienh waac mv hiuv duqv nor gorngv, mv baac meih zuqc mangc buatc buo qongx nyei. Mbuo zuqc mangc taux ih zanc, ih zanc nyei qongx, liuz mbuo zuqc mangc jiex daaih nyei qongx, liuz wuov ndaangc nyei qongx. Mbuo hnangv nor ziangh ih hnoi naaic, mbuo zuqc haih hnangv nor ziangh oc. Mbuo ziangh ih hnoi nyei ziangh hoc, mv baac mbuo zuqc hoqc jiex daaih jauv, mv baac mbuo zuqc mangc taux wuov ndaangc jauv. Mbuo hnamv taux wuov ndaangc nyei jauv. Mbuo mv zeiz ziangh weic minc zinh, o, ih hnoi, njang hnoi, 30 hnyangx, 60 hnyangx. Mbuo mv hiuv duqv oc, ziangh hoc jiex siepv gorx, mbuo mangc mbuo fu'jueiv mbuo hiuv duqv oc. Yietc norm nzunc baav naaic mbuo mv jangx duqv, maaih deix mienh gorngv, meih duqv 10 hnyangx, yie gorngv ndaamv-buonc ziepc zangv jiex mi'aqv loh. Gengh haiz siepv gorngv mv fungc aqv oc, ziangh hoc jiex. Hiuv duqv mv maaih lauh hnangv, ziangh hoc jiex naaiv naaic. So wuov zuqc hnoi naaic mbuo mv duqv ziangh weic zuqc naaiv aengx maaih 30 hnyangx, aengx maaih 40 hnyangx, aengx maaih 10 hnyangx, aengx maaih 20 hnyangx. Mbuo zuqc ziangh gaax mbuo hnangv nor mbenc mbuo nyei maengc weic yietc liuz dongh caux Tin-Hungh yiem nyei ziangh hoc. Mbuo hnangv nor ih zanc ziangh oc, mbuo mangc ninh hnangv nor gorngv. 11 yiemc ninh mingh taux wuov douc ninh gorngv, 11 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Hnangv naaic, mbuo oix zuqc njiec qaqv, oix zuqc njiec qaqv zoux weic bieqc Tin-Hungh nyei hitv kuonx dorngx, weic maiv bun haaix dauh hnangv wuov deix mienh maiv muangx waac ziouc maiv duqv bieqc. Njiec qaqv mv joux waac naaiv, mbuo mienh nyei waac mv maaih haaix nyungc gorngv aqv. Meih hnangv nor njiec qaqv zoux, njiec qaqv zoux weic oix bun mbuo duqv bieqc. Meih hnangv nor njiec qaqv zoux bun meih duqv bieqc. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv weic zuqc mbuo sienx Yesu, Tin-Hungh nyei en nduqc nyungc hnangv. Mbuo weic zuqc mbuo hnangv nor zoux oc, naaiv naaic jienv njiec qaqv naaic hnangv haaix nor oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv yiemc Ging-Sou naaiv maaih dieh yiemc Ging-Sou njaaux taux mbuo. Ging-Sou heuc mbuo gorngv oix zuqc njiec qaqv hoqc Tin-Hungh nyei waac. Njiec qaqv hoqc Tin-Hungh nyei waac, zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh mv zuqc nyaiv. Ninh gorngv njiec qaqv naaic maaih leiz hnangv nor, zoux jienv mingh oc. Mbuo mangc se mbuo bouh hieqv fai oc, se gorngv mbuo naaic mv bouh jiex hieqv, ih zanc mbuo mv zoux gong lauh haic, maaih deix mienh mv zoux gong bouh hniev lauh haic. Ih zanc yie heuc mbuo nzuonx mbuo deic-bung mingh wetv ndau yietc hnoi nor, mbuo mv zeiz mbai yietc hnoi fai i hnoi fai yietc norm อาทิตย์ fai yietc norm leiz-baaix fai oc. Zeiz hnangv. Se gorngv mbuo hnoi-hnoi zoux jienv gong bouh hniev nor, mbuo mv mbai oc, weic zuqc mbuo zanc-zanc njiec jienv qaqv, njiec jienv qaqv zoux jienv naaic, mbuo zoux ndongc haaix mv baac mbuo mv kouv. Mv baac se gorngv mbuo lauh haic mv zoux gong bouh kouv nyei mienh oc, yie heuc mbuo yietc hnoi mingh zoux, mingh wetv ndau yietc hnoi nor, mbuo nzuonx mingh tengx mbuo muoz-doic wetv nor, mbuo mbai yietc norm leiz-baaix maaih nyei. Weic haaix nyungc oc? Hnangv yie gorngv taux jiex daaih wuov, yie mbuo njiec ndiev maengx mbuo buatc nyei wuov deix ga'naaiv domh domh ndau wuov. Ninh mbuo heuc yie mbuo caux jienv mienh gox mienh bouh guangc aqv, ninh mbuo mv nongc aqv, bouh guangc aqv nor. Ninh mbuo gorngv Janx gorngv Janx oix daaih nongc nor, heuc daaih zorqv naaic, hietc norm ziangh hoc heuc daaih zorqv naaic, hietc norm heuc daaih gorngv, Ov, yie mbuo mv nongc aqv, mbuo ganh zuqc bouh guangc nor. Yie mbuo zuqc bouh guangc nor, yie mbuo maaih juqv siec dauh mienh, buo dauh lunx hnangv, wuov deix yietc zungv 80 hnyangx gu'nguaaic maengx oc. Liuz buo dauh lunx hnangv heuc yie mbuo bouh deix ga'naaiv nor. Yie mbuo bouh liuz maaih dauh ong-gox oc, ninh bouh ziangh hnoi bouh daaih lunx nor, mbuo buatc naaic camv naaic, yie mbuo daaih caeqv nzengc daaih, yie mbuo bouh guangc nzengc, mborqv nauv daaih bouh njiec ndiev oc, hiev gorx bouh cuotv ninh. Liuz maaih dauh ong-gox ninh zoux liuz ninh daaih mv haih, ninh gorngv ninh zoux liuz ninh yangh jauv ndoqv jienv ninh jaiv mingh. Nzuonx maengx ninh ndoqv jienv ninh jaiv nzuonx, ninh gorngv, Wow, kouv haic. Ninh gorngv, Uv, kouv gorx jaiv zungv haih sung zaqc gu'nguaaic aqv. Weic zuqc mv zoux jiex gong bouh hniev. Mv baac mv joux waac naaiv njiec qaqv naaic hnangv nor nyei, maaih leiz gorngv hnoi-hnoi zoux jienv, hnoi-hnoi zoux jienv. Mbuo duqv njoux naaic Tin-Hungh oc, weic Tin-Hungh nyei en, mbuo sienx Tin-Hungh liuz mbuo duqv njoux mi'aqv. Mv baac duqv njoux nyei mienh oc, mv daan gorngv oix zuqc zoux jienv oc, oix zuqc ei Tin-Hungh, oix zuqc muangx Tin-Hungh, oix zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac, njiec qaqv, oix zuqc faix fim oc, bun mbuo sienx jienv wuonv jienv mingh, bun mbuo mv duqv tuix bouc. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc se gorngv mbuo mv zanc-zanc hnangv nor jienh jienv oc, Janx nyei waac heuc jienh jienv, fai gorngv faix fim oc, mbuo mienh waac nor, mbuo nzunc baav naaic mbuo haih sienx piatv oc. Yiem mbuo nyei maengc mbuo haaix dauh maaih nyei oc? Mv maaih hnangv maah. Mbuo nzunc baav naaic mbuo haih sienx Tin-Hungh longx gorngv mv fuonx douz hnoi naaiv, nyungc-nyungc bungx hnyouv nzengc, mv maaih haaix nyungc daaih nyauv taux mbuo oc, bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv baac liemh zeih zanc naaic mbuo ndortv njiec mingh zoux haaix nyungc ga'naaiv hnangv nor. Liuz i ziex hnoi faaux faaux faaux, aengx liemh zeih aengx njiec mi'aqv. Se gorngv mbuo mv faix fim nor ninh hnangv nor. Naaiv nor mv zeiz gorngv ndortv njoux en nyei eix leiz, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh oix zuqc zanc-zanc faix fim jienv. Mv dungx gorngv yietc hnoi faaux yietc hnoi njiec, yietc hnoi faaux yietc hnoi njiec. Mbuo gengh oix zuqc yangh fih ndongc nyei mingh. Mbuo zuqc mingh mbuo nyei hitv kuonx dorngx, mbuo hiuv duqv gorngv yie naaiv baamh gen naaiv, yie zuqc faix fim nyei yangh, weic zuqc yie yangh mv lauh. Yie yangh mv lauh nor, yie zuqc faix fim nyei yangh weic zuqc hnangv nor, weic zuqc se gorngv yie mv faix fim nor, yie haih ndorpc. Naaiv yie gorngv nzunc mbuox mbuo mi'aqv oc. Yie hiuv duqv mbuo mienh naaic mbuo guai oc, mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo lungh muonz zanc yiem mbuo deic-bung oc, yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung baac, se gorngv mbuo biauv oc, yie hiuv duqv mbuo haaix nor dorngx baac, yie mbuo biauv naaic nzunc baav jiez sin daaih oc, bungx jienv dang nor dangh aengx zunc zing nyie daaih nor mv haih njormh. Jiez sin mingh wuov jaiv buoz dorngx fai nor mv bungx dang oc, nzunc baav naaic suiv ga'naaiv mingh aqv. Suiv ga'naaiv mingh oc, liuz nor meih mv jangx mangc zong zuqc cing-mborqc fai ni, zong zuqc haaix ndau fai ni oc, mun gorx daic oc. Jiex laaix naaic jiex daaih zoux maaih gauh nzang deix m'zing mv baac, mv baac hnangv nor zong liuz oc, se gorngv dongh muonz naaic maaih zuqc jiez sin i nzunc oc. Nor mbuo maaih haaix dauh aengx hungx jienv nor ga'naaiv mingh zong zuqc nzunc. Zong zuqc nzunc nor daaih mbuo suiv fai ndiqv guangc fai waan guangc mi'aqv, mbuo mv zoux oc. Mv baac dieh nzunc nor, mbuo zong zuqc, se gorngv mv suiv, mv haih suiv ga'naaiv nor mbuo daaih simv jienv aqv. Mbuo mv haih suiv, mbuo simv jienv oc, liuz nor mbuo mv zong zuqc aqv. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, mbuo njiec qaqv, mbuo zuqc faix fim, mbuo zuqc zoux naaiv deix zungv naaiv hnangv nor. Ninh gorngv, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo mv faix fim naaic, mbuo mv haih nduov duqv mbuo ganh nyei. Mv yiemc Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo, mbuo mv haih nduov duqv mbuo ganh weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex i maengx nzuqc laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv-fim mbungv-daux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Meih hnamv cuotv hnangv Tin-Hungh hiuv, mbuo naaic mv haih nduov duqv Tin-Hungh oc. Meih gengh sienx Tin-Hungh fai mv sienx naaic, meih gorngv meih zoux naaic, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Meih mv zuqc gorngv meih zuqc zoux cuotv daaih mienh hiuv duqv gorngv, o, meih daaih lov gengh sienx Tin-Hungh weic zuqc meih zoux nyei sic naaic hnangv ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei waac mbuo mv haih nduov duqv. Meih sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih zoux nyei sic naaic Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Tin-Hungh nyei waac naaic haih zaah duqv hnangv nor mengh baeqc, zaah taux dongh meih hnamv nyei sic oc. Mv daaih gorngv meih zoux nyei sic hnangv, meih hnamv yiem hnyouv hnamv cuotv hnangv, ninh zungv hiuv duqv nyei. Yie loc gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv mv zuqc gorngv zoux cuotv liuz dorngc Tin-Hungh oc. Nzunc baav nor meih mv zoux cuotv, meih hnamv hnangv yaac dorngc Tin-Hungh, weic zuqc meih hnamv nyei sic mv yaauc. Hnamv nyei sic dorngc Tin-Hungh nyei waac, so Tin-Hungh nyei waac zaah jienv taux naaiv. So jienv nyei bun mbuo, gorngv taux gorngv mbuo ziangh nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc zanc-zanc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo nyei maengc, nzaaux mbuo nyei maengc, goux mbuo nyei maengc. Mv daaih hnangv zoux dang dorh mbuo nyei maengc, Zanc-zanc mbuo mangc jienv naaiv, mbuo ziangh nyei ziangh hoc mbuo mv zeiz ziangh weic minc zinh, mbuo ziangh weic dongh nqa'haav hingv yietc liuz nyei dorngx. Taux nqa'haav laai oc, yie bun mbuo mangc hnangv haaix nor mbuo hnangv naaiv ziangh taux nqa'haav hingv nyei jauv. Ih nor mbuo hnangv naaiv hnamv taux nqa'haav hingv nyei jauv oc. Yiem mbuo deic-bung se gorngv mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc nyei deic-bung oc, zuqc buangh zuqc kouv naanc nyei deic-bung naaiv hungh heic nyei bun mbuo zoux. Kouv naanc deic-bung naaic nor mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo jiemc, mbuo mv maaih haaix nyungc, mbuo maiv lamh hnamv dorngx. Mbuo daaih sienx Tin-Hungh mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc nqa'haav hingv mbuo dieh seix mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo kouv naanc deic-bung naaic hnangv nor oc. Mv baac Meiv Guoqv deic-bung naaiv oc, butv zoih deic-bung camv nyei, mbuo mv zeiz hnangv nor ziangh. Mbuo mv zeiz ziangh weic taux nqa'haav hingv nyei jauv, mbuo ziangh weic minc zinh nyei jauv. Mv daan gorngv ninh gorngv taux hnangv nor, weic haaix nyungc bun taux mbuo, weic haaix nyungc zuqc ziex nzunc mbuo ziangh taux minc zinh nyei ga'naaiv oc. Weic zuqc Meiv Guoqv deic-bung nor, nyungc-nyungc mbuo buatc, nyungc-nyungc mbuo haiz naaic, njaaux taux mbuo zuqc ziangh taux minc zinh nyei ziangh hoc. Meih oix meih hmien hnangv nor, meih zuqc maaiz nyungc nzaqv. Meih oix meih sin hnangv nor, zuqc zoux nyungc. Meih oix hnangv nor, zuqc zoux naaiv, oix hnangv nor zoux naaiv. Mbuo bungx cuotv TV mbuo buatc aqv, bungx duqv nyungc mbuo haiz aqv. Daaih norm-norm ziangh hoc ninh mbuo daaih nduov jienv mbuo oc. Wuov nzunc hnoi nor mbuo hnangv haaix nor, mbuo hnangv haaix nor ziangh weic taux nqa'haav hingv nyei jauv. Duqv nyei oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung janx nyei waac gorngv heuc mbuo naaic hnamv taux ganh nyei nza'hmien buonc nyei deic-bung oc. Nzunc nzunc mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo mv hnamv taux mienh nyei nza'hmien buonc oc. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo Meiv Guoqv deic-bung nor mbuo mangc oc, lungh ndiev naaic mv hnangv Meiv Guoqv deic-bung aqv. Camv gorx deic-bung oc, mv zeiz hnangv mbuo naaiv maaih ziex nyungc. Camv gorx deic-bung naaic ninh mbuo yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi nyanc. Camv nyei deic-bung naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zuqc diev kouv. Camv nyei deic-bung naaic ninh mbuo mv duqv hnangv mbuo naaiv zueiz jienv. Nongx nyei dorngx, camv nyei deic-bung naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh gengh kouv haic. Ih nor bun mbuo mangc taux dih hnoi mbuo mangc oc, mv zeiz Esie deic-bung. Nyei hnoi mbuo jangx duqv haaix maaih dauh wuov Haengh Douh ninh daaih taux wuov, ninh Haiti deic-bung daaih taux wuov oc. Ninh mbuo gomv biauv meih jangx duqv ninh mbuo biauv nyei haac? Haiti biauv aqv. Ndoqc hlen oc, nongc liuh gomv daaih liuz mangc daaih haaix jangx goiv zoux daaih haaix jangx mbatc mbiauz dorngx nor, ninh mbuo ganh zorqv naaiv corng jienv liuz zorqv deix daav an jienv mangc duqv buatc kuotv saa saa, mienh bueix jienv naaiv ndoqc hlen. Ninh mbuo njiec naaic ndoqv mingh ndaamv wuom hopv. Ngoic yangh nyei, njiec naaic mingh nzaaux sin, njiec naaic hopv wuom. Mv maaih dienx haaix nyungc. Biauv naaic daaih yietc mienh yietc dauh maaih yietc norm qongx. Yiem Mexico deic-bung oc, mienh dongh mbuo guangc nyei, mbuo guangc nyei box oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo mv deix ga'naaiv zeiv nor mbuo maiv dorngx guangc. Duqv guangc hnangv guangc mv njiec. Wuov ndiev ninh mbuo deic-bung ninh mbuo nzaaux daaih zoux ninh mbuo biauv. Ih nor mbuo taux nor mbuo hiuv duqv lorqc. Yie bieqc buonc jaax biauv oc, ga'ndiev ndongc ndorn nyei gu'nguaaic, ninh mbuo an jienv deix yangh tieqc gu'nguaaic, ninh ga'hlen naaic nongc ndiangx box zoux daaih hnangv, faix gorx mv fungc aqv. Daaih ndongc naaiv taux mv maengx nyei dorngx ndongc naaiv, naaic ninh mbuo biauv daaih an jienv pangh hnangv. Yie mv zeiz gorngv taux kungx Esie mienh hnangv nyei. Yie gorngv dieh norm deic-bung lungh ndiev nor oc. Ninh mbuo kouv nyei zorngv nyungc deic-bung naaiv ninh mbuo hnamv taux gorngv, o, yie sienx Tin-Hungh daaih yie hnamv taux nqa'haav hingv maiv lamh hnamv gorx, ninh mbuo kungx hnamv taux nqa'haav hingv jauv. Mv baac mbuo deic-bung naaiv oc, mbuo sienx daaih mbuo maaih ziex nyungc. Janx gorngv ih zanc ih zanc oc. Wuov nzunc hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv haaix nor? Mbuo zuqc jorm hnyouv, zuqc hnamv taux oc, mbuo zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zaah mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, mbuo zuqc sienx Tin-Hungh mv baac mv daan gorngv sienx hnangv oc, mbuo zuqc dorh mbuo nyei maengc mingh ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv meih haiz Tin-Hungh nyei waac ih hnoi, ih hnoi meih haiz Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz gorngv njang hnoi, mv zeiz gorngv hnangv hnoi. Nzunc baav mbuo mienh naaic mbuo laaic duqv mbuo maaih ziangh hoc camv gorx bun Tin-Hungh oc, mv zeiz lorqc. Ih hnoi meih maaih Tin-Hungh nyei waac, meih ih hnoi meih haiz Tin-Hungh nyei waac, meih sienx Tin-Hungh. Weic zuqc se gorngv meih mv sienx, meih corc ngaengc meih hnyouv oc, nzauh heix meih haih piatv. Tin-Hungh nyei en bun taux meih dongh meih maaih qiex nyei ziangh hoc. Dongh meih mv maaih qiex ziangh hoc meih mv maaih en oc bun taux meih hnangv nor. Naaic jienv nyei bun mbuo kungx sienx Tin-Hungh nyei mienh, kungx sienx Yesu nyei mienh hnangv oc, duqv bieqc dongh yietc liuz hitv kuonx nyei dorngx. Naaiv yie naaic gaax mbuo ih hnoi oc, jiu-baang mienh oc, mbuo haiz ziex nzunc Tin-Hungh nyei waac, haaix zanc naaic haiz duqv nongx nyei. Tin-Hungh nyei waac mbuo haiz siang nyei bun mbuo fai? Fai mbuo gorngv deix naaic yie haiz jiex ziex nzunc naaiv oc. Yie gorngv mbuo, se gorngv mbuo haiz jiex ziex nzunc, mbuo zuqc ei. Se gorngv ih hnoi haiz siang nyei hnangv oc, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc haiz Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh oix mbuo ziangh jienv yiem naaiv baamh gen oc, weic zuqc ninh maaih gong bun mbuo yiem naaiv zoux. Mv baac ninh oix mbuo ziangh jienv naaiv baamh gen hnamv taux wuov ndaangc hingv nyei jauv, oix mbuo hoqc taux jiex daaih nyei jauv. Dongh mbuo nyei maengc mbuo duqv buangh nyei nyungc, mbuo dorh mingh haih njaaux taux mienh gorngv, O, yie duqv buangh hnangv nor, meih mv duqv hnangv nor zoux, meih zoux nor meih buangh zuqc hnangv nor aqv. Tin-Hungh dorh njaaux mbuo, dorh mbuo zoux ziex nyungc nyei oc. Mbuo buangh zuqc naanc zingh, Tin-Hungh tengx liuz mbuo, mbuo haih dorh mingh orn tin-dorngh mienh nyei hnyouv. Mbuo buangh zuqc sic dongh mbuo zoux nyei sic, mbuo buangh liuz mbuo haih dorh mingh kuinx mienh heuc ninh mbuo simv nqoi, duqv buangh zuqc hnangv nor. Mbuo haih hoqc jiex daaih nyei jauv, hoqc yiem I^saa^laa^en Deic-Bung nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo zuqc daic yiem deic-bung-huaang. Ih hnoi oc, mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuo m'daaih zuqc daic fih hnangv. Mv baac Tin-Hungh nyei njoux en ih hnoi corc bun taux mbuo nyei oc, ih hnoi corc mv zaih. Se gorngv mbuo haiz Tin-Hungh njoux en oc, haiz Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo gengh haiz ziex laaic lauh aqv, mv baac mbuo gengh mv sienx Tin-Hungh. Mbuo mv gengh zien sienx oc, mbuo daaih zoux haaix nziaauc hnangv fai, mbuo ganh daaih benx zoux benx leiz hnangv fai oc, mbuo gengh zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbuo maaih haaix zanc oc. Nyei nor maaih mienh camv gorngv, ninh gorngv ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo maaih lauh, maaih deix yie hiuv duqv ninh mbuo liemh zeih hiuv duqv gorngv, Aav, ninh daic mi'aqv. Mbuo mv hiuv duqv mbuo maaih njang hnoi sic, cie zong fai ni ziex nyungc. Yie mv zeiz gorngv taux naaic gamh nziex bun mbuo gamh nziex oc. Yie gorngv nyei naaic zien nyei waac bun mbuo muangx. Weic zuqc se gorngv ih hnoi oc, mbuo mv zaah mangc mbuo nyei maengc oc, nzauh heix mbuo njang hnoi mbuo mv maaih ziangh hoc. Maaih deix gorngv, Yie zungv ziangh duqv 60, 70 hnyangx, yie maaih hnoi-hnoi mv zuqc nzauh oc. Maaih mienh camv nyei, maaih dauh mienh lunx mienh ninh gorngv, yie gorngv mbuox ninh, ih hnoi meih maaih ziangh hoc meih zuqc goiv hnyouv nzuonx sienx kaux Tin-Hungh. Gorngv mbuox ninh gorngv, Tin-Hungh naaic longx bun meih nyei, mv baac mv zeiz bun yie. Nqa'haav ninh buangh zuqc sic daaih, ninh gorngv mbuox yie, Feix duqv yie muangx meih gorngv nyei waac nor mv zuqc buangh zuqc naaiv. Yie gorngv eix leiz nor, Tin-Hungh nyei waac meih muangx nziouv se longx bun meih oc. Mv baac meih mv muangx nziouv, ih zanc mv baac corc mv zaih bun meih. So mbuo koi mbuo norm daaih muangx Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo ziex dauh maaih ziex nyungc jiex daaih yiem yie mbuo maengc, ziex nyungc mv puix Ziouv, ziex nyungc nyaiv taux. Mv baac Zaangc Diex, yietc nyungc yie mbuo haih hoqc duqv, yie mbuo mv haih gorngv haih hnangv nor zoux. Yietc nyungc mbuo haih zoux, yie mbuo haih hoqc duqv, hoqc hiuv duqv liuz mv dungx zoux ei jienv zinh ndaangc yie mbuo zoux nyei sic daaih. Bun yie mbuo haih hoqc duqv yiem I^saa^laa^en Deic-Bung, weic zuqc ninh mbuo mv sienx kaux Ziouv, ninh mbuo mv duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Yie mbuo mv sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Bun yie mbuo mouz dauh mienh zieqv duqv yie mbuo zoux zuiz-mienh, yiem Ziouv nza'hmien nyiemc yie mbuo zuiz. Mv zeiz gorngv nyiemc nzunc hnangv, sienx Ziouv nyiemc nzunc hnangv, mv baac zanc-zanc nyiemc jienv mingh, weic zuqc yie mbuo hnoi-hnoi zoux zuiz dorngc Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei waac nuqv taux yie mbuo nyei maengc, donv taux yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo ziex nzunc yie mbuo hnyouv ngaengc haic. Maaih ziex nyungc naaic yie mbuo zoux ziex nzunc. Ziouv njaaux ziex nzunc yie mbuo mv baac yie mbuo mv muangx. Ziouv mborqv njaaux yie mbuo ziex nzunc, mv baac yie mbuo hnyouv corc mv gaengh mau daaih. Zaangc Diex, maaih ziex nzunc, maaih ziex dauh hnyouv ngaengc gorx zungv zuqc daic, mv baac corc mv goiv hnyouv, Zaangc Diex. Yie mbuo buatc ziex dauh yiem naaiv Ging-Sou fih hnangv, buatc ziex dauh yiem yie mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie mbuo haih hoqc duqv jiex daaih jauv. Yie mbuo yaac haih hoqc duqv gorngv ih zanc yie mbuo zuqc ziangh weic ih hnoi, bun yie mbuo faix fim nyei jienh jienv hnyouv, jorm jienv hnyouv, zunv dingc hnyouv, ziangh ih hnoi, hnoi-hnoi ziangh weic Ziouv, weic zuqc yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv haaix zanc daaih. Bun yie mbuo hnoi-hnoi zaah mangc gaax yie mbuo nyei maengc, yie mbuo zoux nyei sic hnangv haaix nor. Jienv nyei weic zuqc se gorngv ih hnoi Ziouv daaih nor, yie mbuo mbenc ziangx yie mbuo nyei maengc nyei fai? Bun yie mbuo hiuv duqv gorngv naaiv baamh gen yie mbuo yiem caamx baav hnangv, yiem mv lauh. Yie mbuo yietc liuz nyei biauv yiem tin-dorngh, yiem tin-dorngh maaih ziex nyungc njien-youh nyei dorngx. Mv baac bun yie mbuo dauh dauh mienh gengh haih hiuv duqv dingc, mv maaih dorngx cai. Zaangc Diex hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh sienx liuz Tin-Hungh lauh haic, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo gengh haih duqv mingh tin-dorngh. Weic zuqc Ging-Sou meih gorngv, se gorngv yie mbuo gengh sienx meih nyei mienh, yie mbuo gengh duqv hitv kuonx nyei dorngx, yie mbuo gengh duqv mingh tin-dorngh, bun yie mbuo gengh haih sienx naaic, sienx Ziouv nyei mienh gengh sienx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac zoux, Zaangc Diex. Bun yie mbuo ziangh seix yie mbuo nyei maengc yiem Meiv Guoqv deic-bung lengc jeiv, mv dungx hnamv taux minc zinh nyei ziangh hoc, minc zinh nyei ga'naaiv ziex nyungc. Zaangc Diex, hnangv Ging-Sou gorngv nor, mengh dauh jauv, ceng ganh nyei jauv, mauv yiem naaiv baamh gen nyei jauv, mv deix nyungc-nyungc doix-doic mienh, yiem Haawaa caux Aa^ndam doix-doic taux ih zanc, mv deix zungv bun ninh mbuo weic mv deix zungv jauv bun ninh mbuo ndortv, ndorpc sienx piatv Ziouv. Zaangc Diex, bun yie mbuo ziangh weic hnamv taux wuov ndaangc hingv nyei jauv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh ziex nzunc, yie mbuo haiz hnyouv namx ni, yie mbuo dorh yie mbuo hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih orn yie mbuo hnyouv, weic Ziouv nyei waac bun yie mbuo maaih lamh hnamv, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv bun deix mienh muoz camv nyei. Ziex nzunc yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc yiem ninh mbuo maengc. Mv baac yie hiuv sienx dingc gorngv Ziouv nyei waac haih orn ninh mbuo hnyouv, haih nunz ninh mbuo hnyouv, haih zorc ninh mbuo hnyouv. Se gorngv ninh mbuo zoux dorngc Ziouv wuov deix, Zaangc Diex, tov Ziouv nyei waac zorc ninh mbuo, mborqv njaaux ninh mbuo. Mv baac se gorngv zoux horpc wuov deix, Zaangc Diex, tov Ziouv nyei waac aengx orn ninh mbuo, aengx kuinx ninh mbuo, bun ninh mbuo aengx gauh haih zoux, gauh jaa zoux, bun ninh mbuo haih nitv fatv Ziouv, Zaangc Diex. Hiuv duqv gorngv mv gunv gorngv Ziouv mborqv njaaux yie mbuo, mv baac weic zuqc Ziouv hnamv yie mbuo hnangv, weic zuqc yie mbuo benx Ziouv naamh nyouz. Mv mborqv njaaux deix deix baav yie mbuo zungv benx Ziouv nyei naamh nyouz, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo maengc zoux jienv zuiz mingh, mv baac Ziouv mv mborqv njaaux, bun yie mbuo ganh zuqc zaah mangc gaax yie mbuo nyei maengc, yie mbuo gengh benx Ziouv nyei naamh nyouz nyei fai? Ziouv aac, yie mbuo dauh dauh mienh mv haih nduov duqv yie mbuo ganh. Yie mbuo yaac mv haih nduov duqv Tin-Hungh. Ziouv nyei waac haih zaah yie mbuo nyei hnyouv, caa yie mbuo mbungv-fim, nzaaux yie mbuo mbungv-daaux, nzaaux yie mbuo hnamv nyei sic. Yie mbuo hnamv cuotv, hnamv mv gorngv cuotv hnangv, Ziouv zungv hiuv duqv nzengc. Ziouv ganh zaah oc. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, bun yie ih hnoi yie mbuo gorngv nyei waac caux zoux nyei sic yiem Ziouv nza'hmien haih horpc Ziouv, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen.